Tuwa, ilaw. Agawloy, maniyapon ta. Ito masama. Aming sudan na mo na kinilaw na dorado o tinulang dorado. Kay wa mamilain matula, dorado na lang. Buti na lang. Kay og daghan lang mi og budlat mo among tulahon. Na Pasa manok. kumbatihag higop. Kana. Ala. Aw, pagkadag ko sa hiwa buyag. Ila, Boris food, amen. kumpate. Ikaw na po. Ako na po'y hukad. Higop ta. Human naman sila hukad. Guys. Ako na po'y hukad. Makita ang Davao, guys. Dorado. Ay, pag halo na gulay. Tama, na pinakalami na tinula. Oh. Ibukloy agay. Oh. Tinulang dorado. Kinila pag yung dorado. Ibukloy agay. Tangan. La, manyapon kablay. Gini mo din mahulog galing. Manyapon tanyo. Ramik ni. Gang kilaw gang. Karinderyahan. Mga kablay. Kita na ng pusit oh. Man, pusit kila siya, di siya nukos. Ala, kung ba't yan pamusit? Kung marang paniyapon, di na musit na bud. Para usaw. Nagpahiplera. Sabi na dorado. Hindi na nagbira kay sobra sa kabusog ba buyag. Ala, kumbati ha. Pakalima kawayan oy. Ini na nagsinta kay sinta kaya kusugon ninyo. Mabilin anak, gaway na lang. Ana. Adora. Sama na, nagpusit na. Adili, nukos ra.